Men yon recette qui capable aider ou éliminer yon tous, éliminer yon bronchite, cap bon problème. Et regardez toute vidéo a, abonnez avec channel YouTube là si vous pouvez faire ça. Et puis n'a montré chaque semaine qui sont capables bien utiliser produits naturels yo. M'a salue tout le monde. C'est toujours Zami Paulan, Romeo Secret Pam. Jodi an, dans vidéo ça, nous pral montrer une façon qui très simple ou capable préparer une punch, m'ka dit sirop qui capable éliminer une bronchite dans 5 minutes. Si moun nan gon tout sec, si ti moun nan a pédé toussé, des fois ti moun nan ka fait journée dans de l'eau, li ka prend sirin et dans la soirée li ba ou en pile problème. Eh bien, regardez vidéo ça pour moyen qui plus simple pour capable éliminer yon bronchite et yon tous ka bay ti moun nan problème. Et li valable pour grand monde. An nou gade bien ensemble avec mes recettes là, li sous table blanc, ou a besoin sucre blanc, ou a besoin oignon et ou mettre garder bien ensemble avec nous aime gon ti bol. Nous garder bien, c'est un bagage qui très simple. M'a montre nous gon couteau, nous mettre garder bien ensemble avec oignon m'gatan laver déjà et ou a couper oignon, c'est pas façon que on couper pour mettre le sous sauce, mais ou a couper en façon qui plus professionnelle. Gardez bien, ces recettes là m'a préparé, en suivre ensemble avec. OK, m'a couper oignon, m'a mettre le petit bol là et m'bral mettre sucre blanc, nous mettre suivre ensemble avec. On a fait ça bien rapide parce que recette là très simple. OK, l'on fin couper les oignons, ou mettez sucre blanc, pas mettre un pile sucre pour qui ça pour pas venir trop douce. Parce que l'on fin préparer, il très simple. On peut le mettre dans une fenêtre en façon qui pour le capable prendre sirin. Après ça, la vient tourner sirop. Eh bien sirop ça qui ça va le faire la cao. Il va réchauffer bon chaud et ensuite il va libérer système respiratoire. Son j'aime te dire recette là très simple, c'est sucre blanc, c'est oignon. Gen moun qui kon faire avec sucre crème, mais de préférence utiliser sucre blanc parce que c'est lui même qui pi bon pour nous capable faire recette ça. On kon ti moun k'ap tousser toute la nuit, ou kon même penser c'est le gars ou k'ap fait le mal. Eh bien zanmim, essayer recette ça dans moins que 2 à 3 minutes ou fin bay ti moun nan bon petit bouchon ou bien petit cuillère. Eh bien, je pense que automatiquement tout cela a coupé. Ça qu'on niveau qu'on acheter sirop bien cher sans pour autant pas avoir aucun résultat. Ou même qui grand moun nan, ou ta oui ma quoi tousser, qu'on y a un problème coronavirus là. N'importe moun qui tousse beaucoup de moun, c'est tête chargée. Eh bien, pas qui t'arrive dans niveau ça, tout profiter, apprendre recette là et puis partager la avec amis. Même j'aime te dire là, tout ça aux jeunes qui bon, qui sont fait avec elle. Ou partager. Eh bien, je remercie vous. Si vous pouvez faire ça, abonnez avec channel YouTube là, pesez petit cloche là, en façon chaque vidéo nous sorti pour qu'à tout gagne. C'est Romeo Secret Pam, nous aimons pile, n'a tourner. Mais yon recette qui capable aider ou éliminer yon tous, éliminer yon bronchite, cap bon